Nyob zoo nawb ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Kuv dab neeg tshiab kuj yuav los muab ib zaj neej neeg tuaj los ntawm ib tug yawg nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis kuj yuav los muab tham tsis kev lom zem rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog thiab. Tus yawg ntawm no nws kuj hu xov tooj thiab sau tuaj qhia rau kuv hais tias nws zaj dab neeg ntawm no kom muab nws tis lub npe hu li hais tias Nkauj Npau Npaim thiab Tsis Nraug Noog. Es yog li ntawd cov phooj cov ywg sawv daws, nej ho mloog thaum pib mus txog thaum xaus thiab nej thiaj to taub thiab thiaj yuav nkag siab lub ntsiab lus no. Nws kuj yog ib zaj neej neeg uas tu tu siab niaj hnub tam sim no los tseem nyob rawv hauv lub nruab siab thiab nawb. Es yog li ntawd kuv yuav muab sawv cev xws li kuv yog tus tswv dab neeg ntawm no, es kuv tham ib txhia thiaj yuav to taub thiaj yuav nkag siab zoo. Nyob rau xyoo 1967, kuv nyob rau lub zos Hav Lauj Kaub, kuv lub npe hu li Tub Noog, xeem Hmoob Muas. Yog li ntawd muaj ib xyoos ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm coj peb khiav los mus nyob rau lub zos Hav Lauj Kaub. Ces yog li no, lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm tab tom ua tsov ua rog. Es yog li ntawd, cov nom cov tswv lawv tab tom sau tej tub tej kiv mus ua thab ham los yog mus ua tub rog pab tuav lub teb lub chaw. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb no mas, kuv yog tus tub hlob hlob kiag ces kuv txiv no ces nws ho xiam oob qhab lawm, los yog nws ho tuag ib sab ceg ces mus tsis tau kev lawm na. Ces yug tau kuv thiab kuv peb tug kwv ntxawg, ces cov kwv ntxawg no kuj tseem yau yau kawg nkaus. Ces yog lawv tuaj sau tub rog mus tiv thaiv lub teb chaws, ces kuv txiv thiaj li hais tias yog li ntawd no ces kuv txiv mus tsis tau. Ces kom seb kuv ua tub ne kuv puas yuav mus los tsis mus, tsis mus los lawv sau ib yig ib tug. Yog cov tsis muaj txiv neej muaj ntxhais coob no los lawv yeej coj ntxhais huv tib si mus no na. Tsuas tias cov ntxhais muaj 16 17 xyoo 18 xyoo ces lawv yeej coj mus no. Ces yog li no kuv ua tsis tau tes li cas ces kuv thiaj li mus ua tub rog na, kuv thiaj mus ua tub rog nyob rau tom tshav rog. Ces kuv thiaj mus ntsib ib tug hluas nkauj uas yog kuv tus hluas nkauj no, nws lub npe no ces hu li Npauj Npaim. Kuv ho muab tham me ntsis ntawm nws lub npe. Nws lub npe Npauj Npaim no no mas ua cas nws ho muab hu li Npauj Npaim no no na? Twb yog thaum me quaj quaj taug es nws tsis nyiam nws lub npe ces nws niam nws txiv thiaj li tau coj nws mus tom niam qhuav txiv txiv qhuav tom tsev, los yog tom ib tog kev ua lub me nyuam tsev me me rau tom ib tog kev ces mus tos na. Ces tos ib hnub tsis pom dab tsi li ces tsuas pom ib tug npauj npaim los tsaws ntawm lub kawm ntawm ob tug qaib xwb, ces lawv thiaj muab hu li npauj npaim no xwb na. Ces yog li no, kuv thiaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj npauj npaim ntawm no nyob rau tom tshav rog, nws nyuam qhuav tuaj thiab xwb. Ces nws txaj txaj muag thiab nws kuj yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj, ob tog sib luag dawb ntxi ntxi nyiam tshaj plaws li. Ces kuv mus txog ntua xwb ces pho dis huam nab lawv los yog cov thab ham tub rog lawv, lawv ho muab tus ntxhais no los mus ua zaub mov rau peb cov tub rog noj. Ces yog li ntawd kuv kuj yog ib tug tub, lub sij hawm ntawd kuv ib tug tub uas kuj loj siab ntshua zoo nraug kawg nkaus thiab. Rau qhov tias kuv txiv yog ib tug neeg zoo zoo nraug, ces kuv yug tau kuv yog ib tug neeg zoo zoo nraug zoo tes zoo taw kawg nkaus li thiab. Yog li no, kuv mus ntsib tus hluas nkauj ntawd ua mov rau peb noj ces kuv pom dheev xwb ces kuv yeej nyiam kawg li lawm. Ces kuv thiaj hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Leej muam, koj lub npe hu li cas, koj xeem dab tsi, koj puas tau muaj txiv na? Ces kuv tus hluas nkauj uas npauj npaim ntawd nws thiaj teb rau kuv hais tias, tij laug, kuv tsis tau muaj, kuv tseem yog hluas nkauj xwb. Peb nyob rau lub zos Dawm Tsua los los yog Dawm Tsua tuaj na. Kuv lub npe ces hu li Npauj Npaim no. Kuv lub xeem yog xeem Hmoob Vwj. Es koj ne, koj lub npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi, koj nyob qhov twg tuaj thiab na, tij laug? Nws rov qab nug li ntawd rov qab rau kuv. Ces kuv thiaj li rov qab teb rau nws hais tias, tus muam, kuv lub npe hu li hais tias Me Tub Noog, xeem Hmoob Muas nyob tuaj los ntawm lub zos Hav Lauj Kaub tuaj na. Es koj nej cov ntxhais tuaj ua zaub ua mov ntawm no rau peb cov tub rog noj, muaj koj ib leeg xwb los muaj nej coob coob thiab na? Cas pom koj ib leeg nqa zaub nqa mov rau peb noj xwb na? Ces nws thiaj teb rau kuv hais tias, o tub noog, kuv ces muaj peb ob peb tug tuaj diam, tab sis ib txhia no ces mus ua rau lawv ib pab noj lawm, ces lawv huam nab lawv muab kuv faib los mus ua rau nej pab no. Es yog li no, peb pw peb lub tsev nyob rau tod, tab sis ib txhia no ces kuj yog cov poj nrauj poj ntsuam, ib txhia no ces kuj yog cov poj niam lawv cov poj niam lawm. Ib txhia kuj tseem hluas nkauj thiab, tab sis lawv ho faib kuv los ua zaub mov rau nej noj no es kuv thiaj los nqa zaub nqa mov rau nej noj, faib rau nej noj. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias, npauj npaim, yog li ntawd zoo kawg no ces nws txawm rov qab mus lawm na. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd no mas peb cov tub rog no mas ib koom ib koom os, muaj koom loib thiab koom xib los koom phas na. Ces kuv ne ces nyob rau pab pawg koom loib, koom huaib os. Lub sij hawm uas xab maim lub caij nyoog ntawd no mas ib koom huaib ntawd no mas nws muaj 30 leej rau hauv xwb. Lub npe ces lam hais tias yog 100 leej tab sis muaj 30 leej rau hauv xwb os. Ces ib txhia nws ho mus lwm qhov mus ua hauj lwm rau pem tej toj roob hauv sab lawm ces sib pauv mus los xwb no ces tshuav peb muaj kaum tawm nyuag leej nyob rau ntawm chaw xwb. Ces lawv mus los ces peb ho mus no sib pauv li ntawd. Ces yog li no kuv thiaj li noj mov tag ces kuv rov qab mus ua hauj lwm li qub dua. Ces hnub thib ob rov qab los nws rov qab xa zaub xa mov tuaj rau kuv noj peb noj dua. Ces lub sij hawm ntawd ces ho tshuav kuv ib leeg noj mov tom qab kawg nkaus. Ces nws los ntsaig mov ces kuv thiaj li tuav nkaus nws sab tes na. Ces kuv hais tias, npauj npaim, koj txhob maj ntsaig mov es thov koj muaj lub sij hawm nrog kuv tham ib pliag puas tau na? Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, tau kawg, tab sis yog tias wb sib tham li no yog huam nab lawv pom ces lawv yuav cem wb thiab lawv yuav muab wb hais rau qhov tsis zoo. Es yog tias tham no ces wb sib tham li no xwb yom. Ces kuv tias ua li ntawd. Ces kuv thiaj hais tias, npauj npaim, ua li cas kuv pom koj tawg zaug xwb ua li cas kuv nyiam nyiam koj kawg li lawm. Yog koj tsis xav li cas no, ib chim kuv tuaj nrog koj hais lus thiab tham puas tau na? Tab sis nyob hauv tshav tub rog no ces ntshe wb los tuaj tham tsis tau rau tom hoob nrog tom chav. Es yog koj kav no ces wb sib teem tuaj mus tham rau nram hav fab nram ntug cov hav paj dawb los hav laj kab dais nrad yom. Ces kuv tus hluas nkauj npauj npaim ntawd kuj teb rau kuv hais tias tau kawg, tab sis kuj ntshai tsam huam nab lawv cem kawg li thiab. Es yog li no, koj xav hais tias puas yuav zoo no mas? Thiab qhov ntxiv kuv ntshai tsam koj lam hais kuv xwb, tuaj nyob zoo li no kuv nco nco kuv niam kuv txiv lawv kawg. Tsis muaj ib tug viv tug ncaus nyob qhov twg Tus twg los yog Hmoob, tus twg yog qhua xwb es kuv nco nco kawg nkaus li. Es koj txhob dag dag kuv na. Ces kuv thiaj hais rov qab rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias, Npauj Npaim, kuv tsis dag koj li os, kuv los tuaj kuv nco nco kuv niam kuv txiv kawg thiab, kuv txiv ib sab ceg twb tsis muaj zog lawm, tshuav kuv niam thiab kuv ob tug kwv yau yau lawm xwb, ntshe nkawd yuav khwv khwv heev li, kuv hlub kuv txiv kawg li, kuv nco tshaj plaws li os. Tsis tuaj los yog lub teb lub chaw lawm es lam tuaj lawm xwb. Kua muag ces poob nthav, lub siab ces quaj twj ywm. Nco yus niam yus txiv, nco yus vaj yus tsev tshaj plaws li thiab. Ces Npauj Npaim thiaj teb rau kuv hais tias, Yeej yog, yog li ntawd ces wb tham li no xwb es ib chim wb mam mus tham na. Ces yog li no, tib li ib chim tsaus ntuj ces kuv thiaj rov qab mus tham Npauj Npaim. Ces wb thiaj sib teem mus tham Npauj Npaim, wb thiaj sib tham nyob rau nram hav fab, nram hav lauj kaub dais los yog hav paj dawb na. Thaum ntawd ces muaj ib co, peb no peb hu li nroj paj dawb uas txhaum txog caij 30 no ces tawg cov paj dawb paug na. Peb hu hais tias nroj paj dawb no, ib txhia no mas hu li nroj quas qa, ib txhia no ces hu li nroj laj kab dais. Yog li no wb thiaj li mus tham na, tham tham ces wb kuj tham tau ib nyuag ntu ua ntu zus los. Ces kuv nyiam nyiam nws kawg, yog li ntawd kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Npauj Npaim, yog li no wb sib tham los ntev tag npaum li no lawm, es yog li ntawd kuv xav hais tias muaj sij hawm los muaj caij muaj nyoog no kuv coj koj mus ua kuv poj niam, coj mus ua kuv niam tus nyab, koj puas yuav yeem na? Ces Npauj Npaim thiaj teb rau kuv hais tias, Tub Noog, tau kawg, tab sis ntshe tsam koj dag kuv xwb, wb twb sib tham los tau muaj tsib rau hli los no lawm. Txawm hais tias koj tsis yuav kuv los kuv yeej yuav koj li hos, rau qhov hais tias wb twb sib swm lawm. Kev nkauj kev nraug wb tsis los txhij, kev plees kev yi wb tsis muaj txhua txhua qhov txhia qhov chaw, qhov twg tsaus qhov twg fab yog wb txoj kev sib hlub nyob rau qhov ntawd. Es txawm hais tias lwm hnub koj dag kuv, koj tsis yuav kuv los ntshe kuv yuav kawg yuav koj xwb. Kuv txoj sia ces muab tso rau koj tuaj nyob tshav rog li no los kuv txoj kev hlub thiab kuv txoj kev cia siab muab cog rau koj tib leeg nkaus xwb. Kuv ntshai tsam koj dag kuv xwb os tub noog. Ces kuv thiaj teb rau Npauj Npaim hais tias, kuv tsis dag koj li os, xav kom muaj tseeb raws li koj hais xwb, kuv los tib yam nkaus. Yog hais tias hnub twg koj ua siab phem ntxeev siab rau kuv ces hnub ntawd kuv yuav ua ib siab mus ua ib pawg av es kuv mam ua ib tug tsov ib tug ntxoog los mus yuj koj lub siab, los deev koj lub ntsws na. Ces Npauj Npaim thiaj li rov qab teb rau kuv hais tias, ua li ntawd na, yog hais tias leej twg siab phem rau leej twg no ces kuv yuav mus ua ib tug dab ib tug ntxoog ib yam li koj hais los mus yuj lub siab lub ntsws ntag, tsis hais koj tsis hais kuv na. Es cog lus li no rau ntawm lub pob zeb no, yog tias leej twg siab phem rau leej twg no ces thov kom muaj raws li cov lus wb cog tseg nyob rau ntawm lub pob zeb no na. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Npauj Npaim, yog li ntawd no wb tsa tes rau lub ntuj ua pov thawj thiab yom. Ces wb ob leeg thiaj li txhos caug rau ntawm lub pob zeb. Wb txhos caug rau ntawd ces wb thiaj li los ua lus pov thawj tim khawv rau lub ntuj thiab daim av hais tias wb yuav sib hlub mus kom txog hnub kawg. Txawm hais tias lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus los nyob saum neej no los wb yeej kawg sib yuav mus ua me tub me nyuam, mus ua wb lub neej nyob kom kaj siab lug mus tag ib txhis. Ho txawm hais tias lub teb chaws tsis tiaj tsis tus es yuav ua tsov ua rog wb tuag tag lawm los wb yuav mus sau sib yuav nyob rau hauv nruab dab nruab yeeb ua wb lub neej tshav ntuj nrig nyob rau hauv yuav tsis pub ib tug plam li. Yog li ntawd wb twb cog lus no tag rau lub pob zeb ntawd ces wb los lawm. Ces tsis ntev dhau mus tsis ntau hnub, dhau mus tsis tau hmo, tsis ntau hli tom qab no, ces lub teb lub chaw ces txawm ua rog loj zuj zus tuaj. Ces yog li ntawd peb txawm mus ua rog lawm na. Ces kuv tus hauv nab txawm txib kuv hais tias kom peb mus ua rog nyob rau pem Thaib. Ces yog li no kuv thiaj mus ua rog rau pem lawm, ho kuv tus hluas nkauj no ces kuv tus hauv nab hais tias, koj twb yog tus ua mov rau pab no ces koj tau mus thiab na, koj tau mus ua mov rau lawv noj thiab mus saib xyuas lawv tsam lawv muaj mob muaj nkeeg tej ces koj tau tu lawv thiab. Lub caij ntawd no mas poj niam no mas tuaj mus ces tuaj ua zaub ua mov noj thiab, ho tuaj mus tu cov neeg uas mus tom tshav rog los no ces raug phom lauj, raug mob tej no ces tau tu cov ntawd thiab, tau ntxuav lauj, tau muab tshuaj rau noj rau tham thiab thiab no na, kom nws zoo thiab no. Ces kuv tus hluas nkauj kuj tau nrog peb mus thiab ces kuj zoo siab kawg nkaus. Kuv xav hais tias ntshe zaum no ntshe wb tau sib ncaim lawm, es paub hnub mus xwb ntshe yuav tsis paub hnub rov. Tab sis kuv txog kiag lub sij hawm uas peb mus kiag ntawd ces ho pom kuv tus hluas nkauj nrog peb mus thiab ces kuv thiaj zoo siab hlo. Ces yog li ntawd peb thiaj mus txog pem Khaib ces phob dim cov tub rog Nyab Laj lawv tuaj ntau coob tshaj plaws li na xub ntawd. Ces tua ces mos txwv ces liab tib vog pom ces nrov doog diaj rau ub rau no xwb. Ces tsis zoo hmoov kiag li. Peb pw tau muaj xya hnub los yog yim hnub, xya hmo tej no xwb. Ces muaj ib hmo ces cov tub rog Nyab Laj tuaj coob coob kawg nkaus. Ces ua rau peb kuj tsis pom qab khiav mus qhov twg, ces peb kuj tua heev tshaj plaws li thiab os. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd lub sij hawm peb tab tom sib tua ntawd ces nws ho tsis muaj dej los ua zaub ua mov noj lawm. Ces nws txawm tawm los mus nqa ib raj dej nraum zoov uas nraum phab ntsa los mus ua zaub peb noj rau hauv tsev no na. Thaum ntawd ces peb ho ua lub tsev, ua lub tsev qhov taub nkaus rau hauv lawm na. Ces raj dej no ho ev los mus txawb rau nraum zoov, ces ho tsis muab nqa rau hauv thiab no ces kuv tus hluas nkauj tseem yab tog dhia dhia los nthos nkaus raj dej no ces lawv tua mos txwv tuaj teb kuv tus hluas nkauj ntawd hauv siab tshwm plaws no nraub qaum. Ces ua rau kuv tus hluas nkauj qw ib suab ces nws qw tias, Tub noog, pab kuv, lawv tua raug kuv lawm. Ces kuv thiaj ya tog mus saib no, ub, mos txwv liab vog tuaj ces kuv pw nthi hauv av ces mam nkag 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 mus nthos nkaus tau nws sab tes ces rub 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 nws los rau hauv kwj hoob hauv lub tsev hauv no. Ces kuv hais tias, Muaj Npaiv, raug koj qhov twg? Ces Muaj Npaiv thiaj hais tias, Tub noog, raug kiag kuv hauv siab ntawm no, no muaj mob qhov no tuaj. Es zaum no ntshe kuv yuav tau tso koj tseg lawm na. Es kuv qhia rau koj hais tias wb txoj kev sib hlub txawm yuav los xaus li no xwb los? Txawm hais tias saum neej no wb tsis tau nyob ua ke ua txij ua nkawm los, nyob hauv nruab yeeb kuv yuav yog koj tus txij nkawm, yog koj tus hluas nkauj mus tag ib txhis, kuv yuav tsis yuav leej twg, yuav tsis mus thawj thiab. Es kuv yuav ua tus dab ntub npau suav, ua tus ntsuj plig maj mam huab xyw los nrog koj nyob txhua txhua lub sij hawm los pov hwm koj. Es kuv yuav tsis ua ib tug dab phem, ib tug dab tsis zoo los mus tsim txom koj. Es txawm hais tias koj yuav mus yuav poj yuav sev los kuv tsis khib, tab sis kuv yuav nrog koj nyob txhua txhua lub sij hawm. Es hnub twg txog caij txog nyoog koj los no ces wb mam mus ua ke os tub noog. Lo lus kawg kuv hais rau koj, koj mloog kom zoo zoo na. Nyob hauv kuv lub neej kuv tsuas pom koj ib leeg thiaj tu kuv hlub tshaj plaws xwb es kuv hlub koj. No xwb ces zoo nkaus li nws cia li ob ruam ncauj, ob ruam ncauj kuv hais rau kuv tus hluas nkauj npauj npaim ntawd hais tias, txhob hais li koj mas, koj yuav tsum zoo xwb. Twb muaj cov kws kho mob uas keej keej txawj txawj nyob rau qhov no thiab mas coj koj mus kho. Koj yuav tsum zoo rov qab los los nrog kuv nyob xwb, txhob hais li koj. No ces nws co co taub hau hais tias nws tsis zoo lawm, ces lo lus xu thaib kawg nkaus nws hais tias, mam nyob koj mog, ntshe kuv yuav tsis zoo lawm. Nco ntsoov kuv cov lus thiab wb cov lus tso tseg nawb. No xwb ces cia li fees los sab tod, ces tag nrho li ntawd lawm nawb. Ces rau kuv tu tu siab tshaj plaws, ces kuv thiaj hais rau kuv tus huam nab, ces thiaj xa xov los mus rau kuv tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv. Ces yog li no peb thiaj li coj tus hluas nkauj ntawd coj los mus rau niam thiab txiv tau tham lawm na, los yog ua dab ua qhua lawm. Ces dab ntxawm thaum lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj li tau los tsev. Ces kuv thiaj li hais tias rau kuv tus huam nab hais tias, yog li no kuv yuav coj kuv tus hluas nkauj mus, thiab ces kuv mus saib kuv niam kuv txiv lawv ib ob hmo kuv mam rov qab tuaj. Rau qhov hais tias lub sij hawm no, no ces cov tub rog Nyab Laj lawv tab tom ua nruj ua tsiv heev thiab, tab sis peb twb tua lawv tawg tag, lawv twb khiav tag lawm. Ces tej zaum ib ob hnub es kuv mam rov qab tuaj no. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd ces lawv tua rau kuv tus hluas nkauj ntawd tuag, tab sis peb tua cov phom loj los mus rau lawv na, rau qhov tias lub sij hawm ntawd ces peb tua hmo ntuj xwb ces phom cig qhov twg tuaj ces peb tua phom loj mus rau qhov ntawd xwb, ces ua rau lawv kuj tuag coob tshaj plaws thiab na. Ces yog li no kuv thiaj tau los txog tsev ces los muab kuv tus hluas nkauj ntawd tham tag coj faus tag, ces kuv quaj chim chim siab tshaj plaws, sim neej no tu siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi los pauv tau. Ces kuv thiaj los saib kuv niam kuv txiv, ces saib ces kuv txawm tsis mus lawm na, kuv tu tu siab ces kuv yuav tsis mus tom Thaib lawm. Ces peb thiaj khiav ntawd rov qab los mus nyob rau sab xeev Luam Phub Npas na. Peb nyob rau sab xeev Luam Phub Npas ntawd no ces peb nyob rau lub zos Roob Nqeeb. Ces yog li no, rau qhov tias peb khiav ntawd no mas kuv txiv thiab kuv niam lawv hais tias yog kuv twb mus ua rog li ntawd ces yog peb tsis khiav los mus rau phab ntawd no ces lawv yuav rov qab tuaj caum, ces kuv yuav rov qab mus ua tub rog dua. Ces kom peb khiav los mus ze rau sab Luam Phub Npas ntawd no ces peb los nyob phab ntawd ces phab ntawd ces Nyab Laj coob ces kom cov tub rog xav tus lawv thiaj li caum tsis tau tuaj es kuv thiaj tsis tau mus ua tub rog no na. Ces yog li no peb thiaj khiav los ces peb thiaj dim lawm na, kuv thiaj tsis tau mus ua tub rog lawm. Ces yog li no peb nyob tau ib xyoos txwm nkaus ces kuv muaj ib hmo, kuv thiaj rov qab npau suav pom kuv tus qub hluas nkauj uas yog tus npauj npaim no los nrhiav tau kuv ces nws quaj quaj kawg nkaus. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Tub Noog, cas koj khiav deb ua luaj kuv nrhiav tsis pom koj li. Kuv nrhiav koj los tau ib xyoos ntuj zeeg no kuv mam li nrhiav pom koj. Es koj sim saib kuv seb mas, kuv twb nrhiav nrhiav koj nrhiav tsis tau, es kuv twb mus thawj thiab ua ib tug npauj npaim zoo zoo nkauj li no lawm, es kuv thiaj ya los nrhiav tau koj. Es koj puas paub hais tias kuv nco koj tshaj plaws li, kuv nrhiav koj txhia qhov chaw txhia txoj kev xwb os Tub Noog. Ces kuv pom dheev xwb ces ib tug zoo nkauj hnav ces koj ncaws Hmoob cov plaub hau ces dawb paug ho zoo nkauj tas zog. Muaj ob tug tis muaj npaim mas zoo nkauj tshaj plaws, ci ci liab liab ntsuab ntsuab nyob rau nram nraub qaum. Ces kuv hais tias, Npauj npaim, kuv xav hais tias yog leej twg no yog koj los es koj sim sim mus hloov cev kom thaum twg lawm? Ces Npauj npaim thiaj hais rau kuv hais tias, Kuv twb hloov cev los tau ib xyoos no lawm os Tub Noog. Zaum no kuv nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav nrog koj nyob li no mus tas li nawb, txhua txhua hmo kuv yuav nrog koj pw nawb. Txhua txhua hnub kuv yuav nyob tsis deb ntawm koj, es kuv yuav saib ntsoov koj nawb mog. Ntev ntev li no lawm, yog tias Koj niam thiab koj txiv los laus lawm ces koj tsij mus yuav poj niam nawb, koj tsij mus yuav poj niam los pab koj niam thiab koj txiv nkawd, es kuv nyob nrog nraim koj mus ib txhis os. Es yuav tos txog hnub koj rov qab los wb mam mus ua ke nawb mog, me tub noog hais ntawd rau kuv. Ces kuv hais tias muaj npaiv, es ib nyuam qhuav tau los sib ntsib no xwb, es yog kuv yuav poj niam li koj hais es koj puas yuav ua phem rau kuv poj niam thiab kuv mas? Ces muaj npaiv hais rau kuv hais tias tub noog, kuv tsis ua phem rau neb os na, koj tsij mus yuav es kom koj muaj poj niam me nyuam, es pab tau koj niam thiab koj txiv lawv, pab tau koj rau yav laus nawb mog. Hais ntawd rau kuv ces kuv txawm hais tias ua li ntawd no ces nws nrog kuv pw hmo ntawd na. Yeej pw ua niam txiv tib yam nkaus li saum neej no ntag, tab sis nyob hauv nruab dab ntub xwb. Yus tsim dheev los ua li cas txias to, yus pw ib leeg xwb ho yog npau suav xwb. Ces kuv tab ua npau suav li ntawd los ces muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj nug kuv hais tias, me tub, cas ntev luaj li no koj tsis pom mus tham ib tug hluas nkauj qhov twg? Puas yog hais tias koj txiav txim siab hlo yuav muab koj lub neej coj los xaus li no xwb los? Ces kuv hais tias kuv xav yuav kawg kuv niam thiab kuv txiv, tab sis twb tsis muaj hluas nkauj qhov twg ne. No ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj hais tias kuv mam li mus hais peb tug phauj kwv tij ntawd tus ntxhais rau koj na. No ces tsis ntev tom qab xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm coj kuv mus yuav peb phauj ib tug ntxhais lawm. Yuav tau los ua kuv poj niam lawm na. Tus ntxhais ntawm no kuj ib tug ntxhais zoo nkauj kawg thiab, tab sis nws hais lo lus tsis tshua raug siab pes tsawg thiab mus kev no mas tsis tshua nyiam pes tsawg, yog hom neeg mus kev me ntsis qeeb tsawv na. Ces yog li no kuv thiaj yuav kuv tus poj niam ntawd los txog niaj hnub tam sim no. Es peb twb ho khiav rov qab los nyob rau sab xeev Xas Nyab Npus Lis lawm na, ces peb los nyob ntawd los txog niaj hnub tam sim no kuv twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag, kuv poj niam twb tsis nrog kuv nyob lawm. Los kuv tus hluas nkauj muaj pais ntawm no nws haj tseem nrog kuv nyob, nrog kuv pw txhua hmo hauv nruab dab ntub na. Es yog li no, kuv txoj me neej neeg sim neej no cas yuav tsis muaj ib tog neej neeg, yuav tsis muaj ib qho uas yuav thooj li kuv zaj thooj li kuv txoj. Kuv txoj neej neeg ntawm no txawv tshaj plaws es niaj hnub tam sim no kuv muaj txoj sia nyob los vim yog muaj kuv txoj neej neeg ntawm no, muaj kuv tus hluas nkauj es niaj hnub los nrog kuv nyob hauv sab dab ntub npau suav xwb, nws yeej tsis ua phem rau kuv li, nws hais lus zoo rau kuv xwb. Kuv twb los laus plaub dawb tag kuv twb nkag tsis tau lawm los kuv tus hluas nkauj no tseem zoo zoo nkauj li qub thaum 15 xyoos xwb, mas ua rau kuv nco nws tshaj plaws li. Nco tsis ploj tshem tsis tau hauv kuv lub siab li os cov phooj ywg sawv daws. Niaj hnub tam sim no ces kuv twb muaj hnub nyoog 70 tawm lub xyoo lawm nawb. Es kuv zaj neej neeg los tseem nyob plawv hauv kuv nruab siab los txog niaj hnub no tsis ploj li. Es yog li ntawd kuv zaj neej neeg ces los mus xaus li no xwb nawb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws. Es yog li no kuv dab neeg tshiab kuj ua koj tsaug ntau uas koj tseem xa zaj neej neeg no tuaj rau kuv tham thiab, es txawm tias kuv muab tham tau tsis tshab txim ntxawv no los thov koj zam lub txim pub rau kuv ua tus piav tus tham thiab. Tej zaum kuv yuav muab tham tej qho kuv yuav tsis muab tham kom tag tag, tej qho kuj poob lawm, tej qho no ho tham tshaj dhau lawm los thov koj tus tswv dab neeg ho zam lub txim pub rau kuv ua tus tham thiab. Es yog li no, thaum kawg no kuv kuj hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj qee nej lub sij hawm yuav muaj nuj nqis kawg los saib kuv thaum pib txog thaum xaus thiab. Rau qhov tias ib ntus no los kuv kuj tau khaub thuas thiab ces kuv kuj los los ntswg no hnoos txhawv txhawv qa kawg nkaus na. Txhawv txhawv ntswg kawg li, kuv lam tham li no xwb los tham tib tug qhov ntswg ces npub tib nrees zoo nkaus li pom qhov ntswg rawv tham xwb. Los nej hnov los nej txhob xav li cas thiab txhob ntaus nqi li cas rau kuv ua tus piav thiab na. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa, nej yuav txhawb lub dag lub zog rau kuv thiab. Ib txhia nej yog tias nej tau mloog tag lawm los nej ho pab txhawb nej siab, nyem lub tswb nyem ntiv tes, Yog koj tiv tam los yog koj subscribe pub rau kuv thiab.